Phraven tumare Kuranja, kaj so ačhile. Akala ajetija 77, 78, 79 tane spojime ajetija. Za te haljoven pe mora te spojinen pe. Odoleske samo ka čitinav upral, o 77-mo samo ka čitinav, a o 78-mo ka obrazložinav, inšallah. Spojindor taro 77. Jani, zo, agjaar, korkori te ovel o ajeti, 78 korkori o ajeti te lilem, ka ingerel amen ki aver perspektiva. 78. 178. Na, pazi. O tefsiri završingja taro Bekare. Akana ka phraven Suretun Nisa, 77. Ola završingje. Duj kurkeja odolea nakhavge. Ja. Akala akana tefsir, o tefsirska časija. Prodolžinaja kaj so ačhile. Ja? Interesantna ajetija. Šuže ajetija. Allah dželle šanuhu gospodinela amen. Znači, Suretu Nisa tano štarto sura, 77-to ajeti, odotar, inšallah, ka počmina, ma te našava amaro vreme. Ka spojina, agjaar sigja keraja amen, i počminaja. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله في كتابه الكريم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم. Džemati muslimin. Allaheskoro rahmeti, Allaheskoro bereketi, Allaheskoro magfireti upral tumende, upral amende, inšallah. E Kur'aneskoro hidajeti upral tumende, upral amende, inšallah. Ja Rabbi, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka čitina, ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ka haljova, hem ker amen odolendar koj o Kur'ani pravilno ki praksa ka ana. Džemati muslimin, arakhlovaja ko mubareko masek Ramazani, masek e Kur'aneskoro, masek e oručeskoro, masek e posteskoro, buti šaj te pučen tumen ki tumari godi, sar šaj te nakhava o masek Ramazan. Jekh postači, jekh oručlija manuš, sar šaj leskoro vakti te nakhel ko masek Ramazan. I me but puti tumenge vakergjum, najšukar te nakhaven tumaro masek Ramazani, jekh postači te nakhavel šukar piro masek Ramazani, tano najšukar o Kur'ani te okujna. Jani o Kur'ani te haljovel. Inšallah, ko jekh taro akala ajetija ka spomninel pe o lafi haljojbe akana, inšallah. Hem odote ka ačhova harica poviše te obrazložina soske o Allah dželle šanuhu vakerela o lafi haljojbe. Odova i jekh but baro nimeti, odova i jekh but baro barvalipe e manušeskoro te haljovel, ked čitinela te haljovel. Eke, inšallah, amen da prodolžinaja amare časensar, amare tefsirska časensar, agjaar da so ačhilem ko Suretu Nisa, štarto sura, 78-to ajeti, 77-to kergjem, but šužo ajeti tefsiri, but šužo ajeti tefsiri kergjem, tari psihologija e manušeskeri o Allah dželle šanuhu kerela lafi, jani e manušeskeri psihološko gradba objasninela, o manuš savo šaj te ovel ko leskoro mislibe ili ki pa leskeri psihologija, ked ka ovel leske jekh dar. Odova 77-to ajeti objasninela, ama, inšallah, amen odotar ka počmina, pa 78-to ka obrazložina. Ko 77-to ajeti, o Allah dželle šanuhu vakerela amenge agjaar. 77. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفار. Zarem na dikhljan okolen kola i vakerdo lenge: Ciden tumare vasta ili ciden tumen tumare vasta tari borba. Ciden tumare vasta tari borba. Kldinen o namazi hem den o zekjati ili pa den sadaka. Ama kate odnesinela pe bašo zekjati. A ked sine lenge naredimo farzi, ama ked alo lenge i naredba taro farzi, i borba, o džihad, tegani maškar lende asavke sine, lile te daran taro manuša, sar so darana taro Allah. Setinena tumen o dersi, a? Jani, maškar o muslimanja sine asavke da, so darana sine taro manuša, sar so darana taro Allah, hem panda poviše. Znači, asavke manuša isi, so darana poviše da taro manuša, za razlika taro Allah. Haline? Ama, aj ka povtorina panda jekh puti, od početok. Hem ka čitina, hem ka obrazložina, za ma te našava o vreme. Te ovel tumenge pojasno. Zarem na dikhljan okolen kola i vakerdo lenge: Ciden tumen tari borba, znači, ciden tumare vasta tari borba, odnesinela pe ked o muslimanja ki Mekka, ked sine maltretirime taro mušrikoja, znači, jekh tikno broj taro muslimanja, kova panda i brojka e muslimanengiri na sine dovorom bari, tikni brojka, em o mušrikoja odole muslimanen maltretirena sine. Ama ola da tari odoja muka, tari odova maltretiribe so mušrikoja maltretirena sine e muslimanen, rodena sine taro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, jani te del len izini, te del len pravo tari borba. Em akate o ajeti vakerela: Ciden tumen tumare vasta tari borba. Jani, ma džan ki borba. Ma čhiven tumen ko nešto so nane te uspejnen. Znači, tumen sien jekh tikni borba, jekh tikni grupa taro muslimanja, a mangena te maren tumen jekhe bare procentualno mušrikoncar, kova za jekhe saateske ili duje saateske tumen ka čhinen tumare šere, tumen da sar muslimanja više nane te postojinen. Znači, te postojinen. I odoleske da Allah vakerela: Ciden, nane o vreme tumenge borbake. Sar amen, na primer, akana, jekh tikni grupa muslimanja, mangaja te čhiva amen jekhe bare grupaja kafirenca, nevernikonca. Jani, ked kerela pe lafi bari grupa, kerela pe lafi 98% kafirja, 2% muslimanja, jekh tikni grupa, i amen odole 2%-oncar mangaja te ušta te mara amen 98%-oncar kafirencar. So ka ovel, odola 98% vo rok taro 1 saati, taro 2 saatija, amen ka uništinen, tegani ni islami nane te ačhol, ni manuš so ka propovedinel o islami, ni nekoj so ka praktikujnel o islami, eke o Allah akava sistemi dela jekhe manušeske sar ko po dživdipe trebela te ponašinel pe. Ti brojka but bari, sa dodeka tu na sian mokno jekhe bukjake, ma probin te kere odeja buti, soske džanea i stranka, tiri stranka tani but, but pozorali tutar. Sa džikote, dodeka tu da na zajakninea tu. Ke me ka sian but, but hari. I džana ki Medina o muslimanja, kerena hidžra ki Medina, kodo te zajakninena pe brojčano, hem imanea, hem brojčano zajakninena pe. Ki Medina avela lenge o ajeti taro farzi, tari borba. Tegani o Allah dozvolinela lenge akana o muslimanja za prvo puti te maren pe e mušrikonca. Ama za prvo te zajakninen lengoro imani, o Allah so vakerela: Kldinen, keren duva tumen tumare Allaheske, den tumare zekatija, akava i tumenge dovolno, akava tumen ka zajakninel. Ma interesunen tumen panda tari borba, soske borba i panda dur tumendar. Ma čhiven tumen ko asavke bukja. E, akana prodolžinaja. A ked sine lenge naredimo farzi, ked o Allah naredingja i borba lenge, znači, ki Medina ked ale, ked o Allah naredingja lenge i borba, tegani maškar lende asavke sine, lile te daran taro manuša, sar so darana taro Allah, hem panda poviše. Hem vakerge, so vakerge? Ja Rabbi, soske tu amenge i borba naredingjan? Muslimaneskiri psihologija. I gradba tari muslimaneskiri psihologija. Akala tane lafija e muslimanenge. Ja, nane i borba, rode i borba. Tama o farzi i borba. Ama na cidea. Pa vakere, soske duboro murano, ja Rabbi, pa našti sine ni harica te adžikere, proložindoro ajeti, te šaj sine nekobor vakti te štedine, jani pokasno te naredine sine amenge akaja borba. Baš akana ni naredingjan amenge akaja borba. Pokasno hari, panda hari te muke sine. Ama ki muslimaneskiri godi, akava pojavinela pe, a? Akava i normaliteti, manuš, gradimo manuš, ke manušeskiri gradimi psihologija, akava šaj te slučinel pe. I so šaj te ovel, eke, asavko pučibe da šaj. Asavko, na pučibe. Asavko nešto šaj te pojavinel pe koleskiri psiha. So, te daral taro manuš. Te daral taro manuš, sar so darala taro Allah, ama muk sar so darala taro Allah, nego poviše da. Vaj, da, poviše da. Amen nekogaš daraja poviše taro manuša. I odoleske da namazi kldinaja anglal o manuša. Soske daraja, ka keren amaro lafi. Halinen ma akava, halinen ma. Pa čak duri poviše taro manuša daraja za razlika taro Allah. Ama ked sien korkori keren ni namazi, ni sadaka, ni zekati. Eke akava vakerela, ola darana taro manuša. Asavke muslimanja maškar amende isi, ama interesantno, akana soske nane amen vreme te khuva ko tefsiri ko akava ajeti. 77. ajeti, khuven angleder duj masek, mislinava, ili jekh masek, angleder jekh masek, posledno dersi sine amenge taro tefsiri. Gigantično obrazložuvanje, ja. Vallahi, but šužo obrazloženje kergjem akate. Jani, tumen poviše darana taro manuša nego taro Allah. Avdisutno islam, ja, asavko. Amen poviše daraja taro manuša, nego taro amaro stvoritelj. Nane li, ja? Amen te dara taro amaro stvoritelji, amen taro namazi nane te kera but lafi. Amen selfi taro namazi nane te kera. Amen selfi taro amare zekatija nane te kera. Amen selfi taro amare sadake nane te kera. Amen javno ibadeti nane te kera. Nego li ka kera tajno ibadeti. Soske amen taro amaro stvoritelji daraja. Odoleske da o Allah dželle šanuhu vakerela, o namazi rakjate, lejl, o namazi rakjate tano but povredno taro diveseskoro namazi. Soske rakjutno namazi tano povredno taro diveseskoro namazi? Soske o rakjutno namazi nikoj na dikhela tu, nego odote kul em Rab, Rab em kul. Znači, o Allah em leskoro stvoritelji. Ja, robo. A em leskoro robo. Ama diveseskoro ko džamije, ama manuša. Akava ibadeti but pošužo ibadeti. Kova ibadeti? Garavindor ibadeti Allaheske te kere. Ama žalosno, o Allah akate vakerela, pogodinela amari točno manušikani psihologija. Ko amaro iman. Od početok rodaja borba, od početok, hodža, mangaja, mangaja džamija, mangaja džamija, keda avela te kinel pe džamija, hodža, našti sine li panda harica te adžikere, ja? Akana ni, ko akava vakti li man pogodingja ma? Ko akava li momenti rodingja tu akana? E rodingjen i borba, alen tumenge i borba, znači. Soske akana cidena tumen? Pa čak duri vakerena. Te šaj sine nekobor vakti te štedine, pokasno te bičhale sine amenge akava ajeti, akaja naredba tari borba. Ja Allah, ja. Džaja ponovo. Vaker lenge, ja Muhammed. Akana, vaker lenge. E pejgambereske vaker. Ja Muhammed. To ummeti nane vospitimo, to ummeti džahili. Akana vospitin le. Vospitin le Kuranea, vospitin le Allaheskere vahjeja. To ummeti na džanela, džahili tano. Akana so ka vakerel, vaker lenge, ja Muhammed, e dunjajakoro barvalipe i kratko, nevredno, o ahireti tano but, but povredno. O ahireti tano but povredno, večno, ov tano za sekogaš. Okolenge, okola kola taro gjunahja cidena pe. Dži akate ko gjunah. Vaker lenge, ja Muhammed, sikav tire ummete, vospiti tire ummete. Akava tiro ummeti nešto na džanela. Sa dodeka tu na dea lenge disciplina, sa dodeka tu len na vospitinea len, sa dodeka ola na džanena. Agjaar ka reagirinen, amen da, amari reakcija te vakera, amari reakcija, so amen daraja taro manuša em namazi kldinaja. Za te dikhen o manuša. Amari reakcija so amen daraja taro manuša em zekjati daja ili sadake daja, tano taro amaro bičhandipe. Amen tegani siem, sar te vakerav, amen siem but slabo ili pa but harica isi amen džandipe taro amaro kitabi, taro Kur'ani. Jani amenge e Kur'aneskoro džandipe but slabo alo ko amare kalbija. I odoleske da amen agjaar reagirinaja. Sar reagirinaja? Eke agjaar. Te dara poviše taro manuša, za razlika taro Allah. Ama te džangjan. Akana sikav le, ja Muhammed. Akana džande ker le. Soske tu dodeka akava na vospitinea len, dodeka tu ko asavko sistem na dea leske, da i dunjaja tani kratko, e dunjajakoro barvalipe tano kratko. Hem nakela, sigate nakela. Ola non stop ka bavinen pe dunjajakere barvalipaja. Ola non stop ka prastan pali dunjajakere barvalipaja. Odoleske vospitin len so, da o ahireti tano but, but povredno, hem ov tano večno. Akaja tiri funkcija, ja Muhammed, akaja tani tiro pejgamberluko bičhaldo. So akale narodo nešto so na džanela, te džanel. O, džanela sa o mesaži akate bešel. Znači, amari reakcija, so amen reagirinaja agjaar, so amen poviše daraja taro manuša, za razlika taro Allah, tano amaro nedostatok taro džandipe. Nedostatok taro džandipe, nedostatok taro Kur'ani, nedostatok taro vospitivaj, taro pejgambereskoro ahlako, nedostatok, nedostatok, hem nedostatok. Šaj li odola nedostatok te ovel amen? O Allah vakerela šaj. Ko muslimanja šaj. Ama odoleske tano pejgamberi. Akana vospitin len, ja Muhammed. Ked tu ka de lenge akava džandipe, ola tegani akalestar nane te razmislinen. Ha, haljinen akava? Ama, prodolžinela jekh but šužo lafi akava. But povredno, večno, o ahireti tano but, but povredno, hem večno, okolenge kola taro gjunahija cidena pe. Jani, akava džandipe. Manuš ka promeninel pe, okova koj mangela taro gjunahija te cidel pe. Te manuš mangela o gjunahija, hem mangela, hem akatar. Haj mangela te cidel pe, adaleste o mesaži nane te khuvel. Inšallah, potere ka objasnina akava. O mesaži akate nane te khuvel. Soske nane te khuvel, soske o mesaži khuvela salde čisto le nijetenge. Ama tele ka objasnina adava so trebela te haljova, ka objasnina. Hem nikaske kobor jekh tikno atomi nepravda nane te kerel pe. O Allah agjaar završinela akale ajetija. Hem nikaske nepravda kobor jekh tikno tronka taro atomi, prašinaja, atomija. Akate me atomi prevedingjum, na džanava o bosanco sar prevedingja odote? Trun. Trun, trun, a. Troška. Ama me vakerava atomi, jani molekuli, protoni, so isi panda potikno sado. Ha? Thav. I thav, o, jako thav. Jani, me bi džala neutroni, protoni. Ha, ki hemisko baza te gerem, ha? Ama ja, kja odova na dikhena. O Allah akate nikaske nepravda nane te kerel. A, but šužo lafi, ja. Celo životo tu ker gunahija, gunahija, gunahija. Ki kraj ka vaker 100 puti subhanallahi velhamdulillahi ve la ilahe illallah, Allahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Dži kraj ka te kergjen, kobor jekh more penja te isi tumen gunahja, o Allah cako oprostinel. Jani, mašallah. Allah. Celo životo gunahkari, ki kraj ka jekh šukaripe kergjan, alo Baltazar, pire profetaja, čhivgja odote odova, promeningja ti situacija, tu geljan ko džennet, ja. Džanena akala? Kešište. No džanaja amen so parilen ki Makedonija, džanaja. Ki Jugoslavija, džanaja Baltazar. Halilen ma. Halilen ma, inšallah, jekh dive ka haloven man, ja. Ka haloven. Jani o Allah nepravda na kerela. Ama amenge akava bikinge, ja. O manuš 99 dženen mudargja. Celo životo ko harami dživdingja. Gelo o šelto učime manuše da, ja. Alime da mudargja. Ama ked mulo, soske mangla te kerel teuba, istigfari, ked mulo, ko dženneti gelo. Džanena o kešište, ma te khuvav, ka našava o vreme ta, akava vredno vreme. Tegani o Allah me vakerava na nepravda. Te me celo miro životo šukaripe kergjem. Okova puti objasningjum. Jekh učeniko, kova tano redovno, jekh učeniko kova sikljola, kova tano odlično ki škola. O profesori džanela odova. I jekh puti hataja kergja, greška kergja. I odole greškake akana amen siem sikle ko amaro ideološko pakjaibe taro islami, amen, znači, kergja šukar, ama jekh hataja kergja, džehennemi. Odova da but kolaj vakeraja le, ko amare prikazne izmislime ko islami, isi asavke da. Allah le ko džehennemi ka čhivel. E me tumen pučava, tumen. Te sien tumen učitelja tumare učenikonge. Tumaro učeniko tano redovno, tumaro učeniko tano odlično, jani but šukar tano, ko ahlako, ko moral, ama soske tano čhavo, nekogaš kergja jekh hataja. O profesori odma li kazninela le? Ili pa, i akana panda jekh slika ka čhivav tumen, isi tumen jekh asavko učeniko, em isi amen jekh učeniko so na sikljola. Nikad na siklilo. Nikad nane redovno. Razna problemija kerela. A? Na, razna. Ama jekh puti šukaripe kergja. E akana o profesori, isi tumen duj asavke učenikoja. Kaske tumaro kalbi cidela? Okova so kergja jekh puti šukaripe so celo životo, ili celo berš sine lošno, neredovno, ili pa akava so celo leskoro berš sine šukar, odlično, hem ko moral, ko ahlako šukar, hem jekh hataja kergja. Pale, phralalen, akava isi amen ko amare manušikane, sar te vakerav, strasti akava bešela, ili pa psihološko manušikano gradimo, kova isi amen, kova amen akate dikhaja i vakeraja, adžikeri, našti agjaar me te reagirinav. Te o manuš agjaar reagirino, a razmislin o Allah kobor tano popravedno akate. Allah kobor tano popravedno akate. Agjaar pesi jekhe bukjake nane te kera. Odoleske da Allah vakerela, me o gunahi odole manušeske ka oprostinav. Me sijum Rahman, kaske ka oprostinav? Kaske ka oprostinav akana? Pučava tumen. Halilen ma kaske oprostinela. Jani, hodža efendi, aman tu oprostibe negiringjan skroz. Na, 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 oprostinela o Allah. Ama kaske? Aktiviteti koj sikavgja. Halilen ma, pasivno oprost nane. E tegani odova oprost negirinaja. Halilen ma, inšallah. I o Allah nikaske jekh tikno atomi nepravda nane te kerel pe. Amen. O ajeti 77 tefsir kergjem, 78 na kergjem. Kova but pointeresno tano. Ka čitina le. Samo ka čitina le, taj sa te aven. Akava ajeti, agjaar šužo ajeti tano. Kaj te oven o merive tumen ka arakhel tumen. Ja Muhammed, ja Muhammed, akava tiro ummeti nane vospitimo taro dujto da nešto. Sostar? Taro merive nane vospitimo. Prvo i dunjaja mangela. Akate vospitine. Akaja ti funkcija, akaja tiri tiri buti, sar pejgamberi. Er-risale, akaja ti buti. Resulullah odova značinela. Pejgamberi odova značinela. Tiri dolžnost akaja tani, tiri obaveza akaja. Soj, to umeti na džanela prvo tani. Dunja em ahireti soj povredno. Vospitinde. Šaj ma te džana. Šaj. Znači, mogućnost i amende ma te džana. Ama odaleske trebela te vospitina. O dujto, na džanaja. Kaj te oven, oven o meribe tumen, barakel tumen. Te oven ko bare uče, hem stabilna kule, jani uče zgrade da te oven, palem tumen odova meribe ka arakhel. Te arakhla len nisavo šukaripe, ja kana prodolžinava. Te arakhla len nisavo šukaripe, tegani ola ka vakeren, akava i taro Allah, akate da na džanena, ja Muhammed, akate da buti lencar ker. Te arakhla len nisavo šukaripe, tegani ola ka vakeren, akava i taro Allah. A te arakhla len nisavo lošnipe, tegani ola ka vakeren, akava i tutar, ja Muhammed, tu akava kergjan amenge, tu angjan amen dži akate. Aj, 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 aj. Te kergjem nešto šukaripe, halinen akava. Kate, o temelji e kadereskoro. O temelji akava, temelji te na gradingjem le, celo amaro pakajbe gelo kalja. Sa kova emotivna. Akate te na halinem akana, akava te na halinem. O temelji e kadereskoro. Te arakhla len nisavo šukaripe, tegani ola ka vakeren, akava i taro Allah. Te arakhla len nisavo lošnipe, tegani ola ka vakeren, akava i tutar. Ja Muhammed, tu angjan amen dži akate. Vaker lenge, soj, sa i taro, sa soj, sa i taro, taro Allah. Ja, alo vakti, a? I o Allah ka vakeren, soj akale manušenca, sar na haljovena, so lenge akava amen vakera. Akate spomninela pe o lafi haljojbe. Sar na haljovena, badjava te čitinen, te na haljovena. I o Allah vakera, sar na haljovena ja akava tumen. Jekh taro najbaro musibetija e manušengere, džanen, najpharo nešto e manušengere, džanen, le soj te na haljovena. Najopasno nešto. Inšallah, tajsa ka prodolžina akale ajeteja, illa el-Fatiha. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Devla, tire anavea o ruči khergjum, tute pakjandijum, tute dajandingjum, tire dinderiske iftari khergjum. Ja Rabbi, sa o hamdi tuke perela. Mire bezeha so khergjum, hem so ka kherav, afi ker. Amin. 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 Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.